Bello, bello. Morto, eh. Ma che sta facendo? Passiamo alla classe Super, terzo classificato Giuseppe Giammalva, secondo classificato Antonino Liotta, primo classificato Ignazio Caracci. Secondo, la prima gara, la seconda gara. Intanto vede, Monza, la sprint, poi. Foto. Proseguiamo ora con la classe Extra. Secondo classificato Giuseppe Marino, primo classificato Nicola.